Thank you. Thank you laer nae sanqkar ma. Ok. Nae kir tiqpov soflaf naeq sher nga-aer bae. Ok. Dawq-anr maq-awr. Lafkawr tiqpov taev. Lafkawr tiqpov taev. Nyiq pov taev. Smq pov. หนึ่งชุด Hey. Ok, ดนตรีมา. Luvluv lavlav de, luvluv lavlav de. Aqcawq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqma paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqcawq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqma paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar aernaeq-awr tsaqler lar nga, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar tsaq. บอกกับคนซ้ายมือ บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารัก บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่า บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน บอกกับเพื่อนทุกคน ไม่เว้นสักคน บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน บอกว่าน่า Aqcawq paw aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar aernaeq-awr tsaqler lar nga, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar tsaq, yawqghaq nar aernaeq-awr, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar aernaeq-awr tsaqler lar nga, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar tsaqler nga. Haleluya! Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawqha nae tsaqler mae, aqmeq. Ok, aerlawq. Hae, maeqhu bawjir le davlef ma aerlawq. Iqgar jawr-eu aerlawq. Zaqdeuq maqaer, yaerbof joe zaqdeuq maqaer lawq hawr nae, เจ้าหน้าที่ staff deuq maqaer, heugar bawjir lav-ir nae hawlof-aer yaqnyir yawqha navluf yawzeu bawr lafkhoer dawqcawq puq ma aerlawq. Meuq-anr nan lafkhoer aryamq lafkhoer bae Miqyaer nae bidov naeqlaf-eu jawrnan dzeur ngaq nan lafkhoer iqnan arjirmaf tiqpov kawv lof-aer parmawr jir lar maqsiq aerlawq. Iqnan narkhawf ni haigar lar-awr nae aqdui ghaq biflar narkhawf ni saqlaq ma ardeuv pyeuf mae de aerlawq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu aerlawq. Heugar le maeqhu paw guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar-awr nae, aqduimaf aqyawf jeq aqyawf laer mr davlef ma aerlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr ngaq ha jaceuq ma. Guiqlanq duidui mir-a. Jawrnan dzeur tiqnan lafkhoer nae iqnan keuvni heu yamq lafkhoer keuvni sheuqkeuv naeqlaf guiqlanq huiq duidui mir-a. Ya'ir yalar garma maqaer, yaerbof jeq aqdeuq nawq-eu yaerdawq yaerbof-awr hae yapov caer-eu gar maqaer, ngaq-anr เจ้าหน้าที่ staff deuq gar yamr gar maqaer, yawqha navluf khoertav nawr jawr nae ngaeqghae naeqlaf-euq guiqlanq huiq ma. Iqnan heu yamq lafkhoer keuvni Miqyaer hae nawq-eu maeqshi parya lar uiq-awr nae, nawq ya yawf lar-awr nae nawq ya jaceuq-eu aryamq heu tiq yamq lafkhoer keuvni, muiq-eu aryamq bipyeuf naeqlaf laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf-eu ma. Nmr mqtav ghaqkhaer nawq-anr lof jawr-awr nawq-anr car jaceuq-eu lof durni, ngaq ha gar jawr yawqghaq navluf khoertav keuvni, muiq-eu Yeqsur saflar ngaq ha khoertav byanle-awr nae, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr nawq-anr jaceuq nyani gharduq jeq Miqyaer-or, ngaq ha nawq lafkhoer anaeq ma. Nuima lafkhoer nae kharngaeq dovle-awr ya tsar dovle-eu dawq yawqdawq navluf khawfni, Miqyaer-or, nawq lawrnaeq yawshawr jeq bipyeuf ma de. Hawr nae haeq gar yasheuq-eu ghaq yabi lar nawq dawq zor-anr yangaeq yatmr lar-eu gar saqlaq ma deuq yawkhoer tav maqaer, Miqyaer nawr yawkhoer tav nawr jawr nae ngaeqghae naeqlaf lawr siq, sheuqghae naeqlaf lawr siq. Nawq-eu miqdzaq aqyawf-euq maeqlar khoertav nawr tiqciv naeqlaf-awr nae, ardanq bae lof ngeur cae-aer saqsaq ngae keuvni janrnaeq laf lawr siq. Yawqha navluf gharduq Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Aqgar tiq nmr saqgar lafkawv taev nar aqgeu gar-eu Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer-anr baenae lafkawv taev taev gar nyae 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 car-awr nae jaceuq lar ma. yawdzanr, zaqmiq nae laqkhaq caer nae, guiqlanq yawdzanr, uqyaer lof-aer yaerler, guiqlanq yawdzanr, yawqghaq nar khoertav byan kardov. Guiqlanq yawdzanr, zaqmiq nae laqkhaq caer nae, guiqlanq yawdzanr, uqyaer lof-aer yaerler, guiqlanq yawdzanr, yawqghaq nar khoertav byan kardov. Haer-eu guiqlanq hageuf ma, haer-eu guiqlanq yawdzanr za, haer-eu myavmyav myanr Miqyaer jaceuq. Haer-eu guiqlanq hageuf ma, haer-eu guiqlanq yawdzanr za, haer-eu myavmyav myanr Miqyaer jaceuq. Guiqlanq yawdzanr, zaqmiq nae laqkhaq caer nae, guiqlanq yawdzanr, uqyaer lof-aer yaerler, guiqlanq yawdzanr, yawqghaq nar khoertav byan kardov. Guiqlanq yawdzanr, zaqmiq nae laqkhaq caer nae, guiqlanq yawdzanr, uqyaer lof-aer yaerler, guiqlanq yawdzanr, yawqghaq nar khoertav byan kardov. Haer-eu guiqlanq hageuf ma, haer-eu guiqlanq yawdzanr za, haer-eu myavmyav myanr Miqyaer jaceuq. Bar maqngeur, lar maqngeur, yawshawr saflar baqdanae. Bar maqngeur, lar maqngeur, yawshawr saflar baqdanae. Gawqjawq kawv jir nya mae, gawqjawq kawv jir nya mae, gawqjawq kawv jir nya mae, yawshawr saflar baqdanae. Bar maqngeur, lar maqngeur, yawshawr saflar baqdanae. Bar maqngeur, lar maqngeur, yawshawr saflar baqdanae. Gawqjawq kawv jir nya mae, gawqjawq kawv jir nya mae, gawqjawq kawv jir nya mae, yawshawr saflar baqdanae. Nuinaq-or nuinaq naq, nuinaq nuima-anr, nuinaq-or nuinaq naq, nuinaq nuima-anr, nawr Yeqsur-anr gaq ma laq, nawq-euq nuima nae, ngar Yeqsur-anr gaq ma, ngaq-euq nuima nae. Nuinaq-or nuinaq naq, nuinaq nuima-anr, nuinaq-or nuinaq naq, nuinaq nuima-anr, nawr Yeqsur-anr gaq ma laq, nawq-euq nuima nae, ngar Yeqsur-anr gaq ma, ngaq-euq nuima nae. Nawr Yeqsur-anr gaq ma laq, nawq-euq nuima nae, ngar Yeqsur-anr gaq ma, ngaq-euq nuima nae, ngaq-euq nuima nae, ngaq-euq nuima nae. Yorhaq deuvma 14 deuv yaq 15 lafkhoer, nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-euq dawqdeuq-anr mrcaw taef. Aqduimaf yaerbof heudeuq-anr tiqkawv lof-aer guiqlar ma-awr. Yorhaq deuvma 14 deuv yaq 15, nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-euq dawqdeuq-anr mrcaw taef-a. Guiqlanq yawdzanr aqnav-iq muiq-a, ngaq lof-aer deugar kakhof-awr, baqda maqnga baqpaq ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq ma Miqyaer-or, iqnan keuvni ngaq maf yaqyaer yarlar yarmr-aer shar lafkhoer Miqyaer nawr yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-eu uqtaf, iqnan keuvni ngaq maf nawq-eu guiqlanq yawdzanr-euq mawr yawnaeq yanaeq keuvni laf-euq mirnae, nawq-eu guiqlanq-anr noeqmuiq ma Miqyaer-or. Heulof durni, yawduq-anr canbae jawrluf-eu yaq yawnyir tiq ghaq nae yawhuiq tiq ghaq keuvni, Miqyaer nawq-eu laf lafkhoer anaeq ma. Aqyawf aqyawf khoertav Miqyaer nawq jawrgar nae yawmuiq jawrsar dov-eu jeq hawr nae lafcaer nuisar of-eu guiqlanq deuq za-awr nae, maeqhu paw yawnaeq naeqlaf-ir ngae, Miqyaer nawr dawqbae taq-awr nae nawr nuima tsaq nuihanr shir lof-aer yawnaeq naeq navlef nya-eu zaqmiq zaqzo deuq bifnya ni nawr dawq naeq-aer guiqlanq bifnaeq laf laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Tsawrhaq tersar nar ngae, nuijeq-anr byaer ya-awr nae, ngar tavlar-euq ma. Nawr nuima shaqni, fuiq-awr nae geur jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser beu jeq, nawr ngaq-euq nuima zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawgor jawrdoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zanrhuiq-anr muiq mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser beu jeq, nawr ngaq nuima zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr aqdui uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Aqda Miqyaer ngamaf nawq-anr taef ciqhuiq ciqmanr nae, Miqyaer ngamaf nawq-anr taef ciqpoeq ciqgor ma. Aqda Miqyaer jeq mirnae aernar, nawr-aq ciqpoeq ciqgor geur-eu, ciqhuiq ciqmanr geur-eu Miqyaer pyeuf mirnae, Aqda Miqyaer haeq nymrcif aryamq nawq-anr baenae yaqcar nae ya jaceuq mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer haeq nymrcif aryamq lafkhoer tiqtiv sar tiqtiv ngamaf yamr yashar davlef ngae, Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae-awr cawba naeqlaf siq. Aqdui aqdui yawqjeq navluf Ngamaf yawqghaq navluf nawq laf lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Iqnan narkawv ni sarkir kamq-eu nyiq ghaq jawr nga-awr sanqbof jawr ya pyeuf mae. Naqbar tiq ghaq tiqkamq paw baenae aryamq bifnaeq ma-awr. สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเป็นพยานเรื่อง ตอนที่หนูไม่สบายค่ะ ตอนที่หนูไม่สบายนะ หนูก็ได้ไปบอกพี่เลี้ยงว่าหนูเป็นไข้ค่ะ แล้วพี่เลี้ยงก็พาหนูไปหาหมอค่ะ แล้วหมอก็บอกว่าหนูอาหารเป็นพิษค่ะ แล้วหนูก็อยากขอบคุณพี่ผึ้งที่คอยอดทนกับหนู เพราะหนูนะเป็นคนกินยาเม็ดยากค่ะ ขอบคุณค่ะ Guiqlanq huiqma-awr, naqbar nyiq ghaq Paqtaqdaqtiqdav baenae aryamq bifnaeq ma-awr. สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเป็นพยานเรื่องตอนที่หนูไม่สบายค่ะ ตอนที่หนูไม่สบาย มีพี่เลี้ยงที่คอยดูแลหนูค่ะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่มีพี่เลี้ยงดูแลหนูตอนที่หนูไม่สบายค่ะ ขอบคุณค่ะ Guiqlanq huiqma-awr, iqnan nar jirni dawqcar daq-eu Hawrdi baenae aryamq bifnaeq ma. สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องเด็กเล็กชายมาถวายเพลงพิเศษค่ะ เราจะเดินในทางของพระเยซู guiqlanq huiqma-awr nymr khawfni yaerbof dzaw yamq baenae aryamq bifnaeq ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan ngamaf yaerbof dzaw yadeuq dawqcar tiqbymr damq lar ma. Dawqcar heubymr nar khawfni Yeqsur ngaq-anr zawr gaq-eu laer mae. Yeqsur ngaq-anr zawr gaq-eu, Miqyaer ngaq-anr maeqlar-eu, aqyawf zaqdeuq-anr bosav, ngar ghaq bar aqyawf ghaq huiq. Yeqsur ngaq-anr gaq, Yeqsur ngaq-anr gaq, Yeqsur ngaq-anr gaq, Miqyaer sanqbof maeqlar. Yeqsur ngaq-anr gaq mirnae, ngar gharduq yashir-eu mae. Yawr-mr taf lafkhoer pantaq, aqyawf zaq bi urle mae. Yeqsur ngaq-anr gaq, Yeqsur ngaq-anr gaq, Yeqsur ngaq-anr gaq, Miqyaer sanqbof maeqlar. Yeqsur ngaq-anr gaq-awr nae, ngar dawqpae aqmyanluf jawr, yawr-anr gaqdaq ngaq shir ngae, aqyawf nymr ngaq yajawr ma. Yeqsur ngaq-anr gaq, Yeqsur ngaq-anr gaq, Yeqsur ngaq-anr gaq, Miqyaer sanqbof maeqtaq. Guiqlanq huiqma-awr, nymrcif guiqlanq dawqmaeq lar aqsurghaq laer, aqyuif deuq baenae aryamq bifnaeq ma. Hawrsiq yaerbof damq lar hawrsiq baenae aryamq bifnaeq ma. สวัสดีครับ วันนี้ห้อง C จะมาท่องพระคัมภีร์ โรมบทที่ 8 ข้อ 31 หนึ่ง สอง สาม โรมบท ข้อ 30 ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร ข้าพเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเรา โรมบทที่ 8 ข้อ 31 โรมบทที่ 8 ข้อ 31 หลังจากนั้นข้าจะว่าอย่างไร ข้าพเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเรา โรมบทที่ 8 ข้อ 31 Guiqlanq huiqma-awr, nymrcif nar jir nyi guiqlanq dawqmaeq lar-eu saqlaq ma ardeuv pyeuf mae-awr, teumirnae lafkawv taef-aer nae hageuf kar-eu. ตื่นเต้น nya jeq ngar maeq gar ya narhaq mae. Nyir deuq tiqhaeq dawqtawq siq de-aer lawr, โอ้โห เสียงนะคะ เสียงหล่อมากนะตอนเนี้ย ทดสอบ ทดสอบ อันนี้คือสลับแล้วใช่ไหม อ้าว โอเค uqcif paw laqkhaq caer-awq. Aqli deuq uqcif paw laqkhaq caer-awq. Aqbur deuq laqkhaq caer-awq. Yawqnavluf-anr bae dawqcawq puq mar de lawr, irkanr jawr deuq-awq ni dawqcawq puq ma. Yawqnavluf jawrsar dov taef-a laer noeqtmq mar de-aer lawr. Nymrcif arcuiv aernar, teu nga lar ngar jir ตื่นเต้น mae le. เพราะว่า teunav maqlaeq hmq nya mirnae lawr, teunav maqlaeq hmq dan nya lawr nar-aer khawfni, khardan lar-eu lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Nymrkaq lafkhoer bae nae Miqyaer ghawqmya jeq maeqnaeq laf nya lawr nar, laflaf Miqyaer aerdawq narhaq-euq garkawv tafler-awr nae, aqsur Miqyaer aerdawq gaqler ma-aer deuq laf maqdir sher. Maqmaqdir deuq aqjeq-a teu, ngar maqgaqler laer mawf gaq. ผู้หญิง ผู้หญิง Miqyaer aerdawq gaqler ma. Aqma maqdir ngaq ma nar pyaq. Miqyaer dawq gaqler taef, aqmeq. Nymrcif haw ma, ngar nyiq dzerdzaq-anr bae nae yurlaf le. Aerdawq gaqler ngae aqjox ghae-a, hawr nae aerdawq maqgaqler ngae aqjox ghae-a laer, teu dzerdzaq-anr bae yurlaf-ar nae hawlar ma. Arlawr nar teumirnae, nymrcif nar, aqjeq garkawv nga laer Aqheu, sanqbof bof gar laejae mirjeq ngaq-awr, tiqpov uqduq baf leur nae hawsher. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu, narhaq-anr nae jaqnan tiqdawq tiqdawq-anr nga laer gar jeq-aer nga. Geuf-eu, narhaq taef narhaq maqngeur-eu. Aqsur tov ghae. Nawmaf maqghae nga-awr, ngar taef ghae nga-awr. Laer aer nae taef can lawr. Myaqmyaq ni tov ghae mya de-aer lawr. Miqyaer dawq taq-aer siq, เจ้าหน้าที่ aerdawq gaqler ma laq? Maqgaqler jer saq tiqpaq nya-eu. Maqgaqler saq tiqpaq, arciv yawkaq kaq ya maeq nae. เจ้าหน้าที่ aerdawq khawf yagaqler-a de-aer lawr. Nar tiq ghaq tirghaq aerdawq yagaqler mae-aq? Tiq ghaq tirghaq aerdawq maqgaq nar jeq pyeuflar taq-a. คนละหมัดเอาไหม laer dovlar nga lawr, gawr deuq bae naeq lawr ngeur mae-aq? ภาษาไทย ภาษาไทย jeq-aer nga, หนึ่ง สอง สาม การเชื่อฟังพระเจ้านะคะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานด้วยกัน ก่อนที่จะอธิษฐาน เดี๋ยวจะบอกก่อน ทุกคนตั้งใจจดมากเลยเนาะ จดก็จดได้นะ แต่ไม่ต้องถึงกับว่าหายเงียบไป ถามอะไรก็ไม่ตอบ อะไรอย่างนี้สิ โอเค โอเคไหม ก็ค่ะ ค่ะนะ แต่ก็ยังจด จด ค่ะ ค่ะ โอเค mar guiqlanq shar ma tiqpov. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer nawr-aq, zawrmuiq-eu Miqyaer pyeufmae. Ngaq ha narhaq paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeufmae. Miqyaer ngaq ha narhaq manrtsanr-eu ghaq khawfni pyeufmae. Nymrcif lafkhoer ngaq ha nymrcif Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, nawq-eu dawq narhaq geuf-eu laer heu ngaq ha aqjeq mirnae ya narhaq geuf nga. Aqjox-aer narhaq geuf nmr laer ngaq ha nymrcif ghaq yurgeuf mawf mya. Nawr ngaq ha ghanrcae jawrle lawr, ngaq ha-anr bae maeqnaeq mawf-eu jeq nawr aernaeq laf-awq. Ngaq ha nymrcif haeq gar jawr-eu zaqnyir tiq ghaq-anr nae, Miqyaer haeq arkhof khawf dzaeq tiq ghaq-anr keuvni, ngaq ha nuima-anr keuvni nawr toeqciv naeqlaf lawr. Nawq-eu aerdawq gaqler-eu heu-aq, Miqyaer haeq nawq-eu gharduq muiqdzaeq lar, nawr huiqlar manrlar mir maqngeur. Aerkhawfni ngaq ha-eu daefzir ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer nawq lafkhoer huiqlar manrlar-eu daefzir pyeuflar nyani gharduq mae. Teumirnae Miqyaer haeq ngaq ha dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq maqde. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu, arlawr Miqyaer-euq aerdawq narhaq, aqsur Miqyaer tersar gaq haw-e. Ghoer jawr gaq-awr gar aer-a le, jawr gaq, aqbur, aqli-or laer ngaeq jeq-aq, tov ngaeq mae-aq? Teu hmq ghawqmya bo ma ngar yawqjawr nav harlar ngae aer ma, Miqyaer tersar aqjox ghae-a laer lawr. Miqyaer tersar-aq, aqdui jawqlaw jawrlawr jav-eu jeq-anr nae aqduimaf-anr bae ngaeqnaeq laf nya mae. Aqyawf nae baetaq-euq jeq-anr nae khawf aqdui-anr bae ngaeqnaeq laf nya mae. Khoerngae nga haeq aqduimaf aqyawf-euq tersar narhaq ma laf laer lawr. Teu nar, Miqyaer nae aryaq zmq gar nae khawfni ir-a de arlawr. Teumirnae, yaerbof heudeuq tiqpov guiqser Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvyaq 15 aer-a jeq-aer nga. มีภาษาไทยบ้าง มีภาษาอาข่าบ้าง ก็ปะปนกันไปนะคะ Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr mrcaw taef-a. Aqsawr Miqyaer-anr gaq-ir. Yeqsur gaq mir-a. Ngar nawr gaqma Miqyaer-awr nae sher. Ngar nawr gaqma Miqyaer-or. Daqdaq ngar nawr gaqma Miqyaer-or. Aqmeq. Tsaq mae, nawr Miqyaer-anr gaq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae-aq, Miqyaer ngaq-anr aqjeq aer-a, jeqhu gaqnaeq laf-eu mae. Aqdui Miqyaer aqter maqsiq nya lawr khawf, Miqyaer aqdui-anr siqnya luf mae. Aqmeq. Ngar khawfni daefle ngae maqsiq nya haw teughaq-anr baenae, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur laer kur teughaq-anr maqsiq nya haw-a. Aerkhawf, gar armyav khof byanr-aq, 10 khof dzaeq-ir-euq laer aer nya nga. Yeqsur Kali teughaq ngaq-anr gaq mae laer siqnya mirnae, iqnan ngar khawf aqyawf-anr bae gaq ma. Nawr jir gaq de. Nawr jir gaq maqmawr lar nya ngaq bae. Arcuiv nar hmq nae laer piqtaeq jir keuv-a mq nya. พยายามจะออกมาข้างนอกนะคะ Aqsur-aq naqpaf arjaev tur-a laer teu kur-aer bi geuf-a. เอาไหม เอาไหม เอาหรือเปล่า Aqyawf aqjeq janrluf nga teu. Narhaq luf nga-awr ngeur nga. Haqmae nae narhaq luf nga. Naqbawr nae narhaq luf nga ngeur nga. Naqbawr teu huiq maqsiq huiq nga lawr yawf lawr. Aqdui, พอก่อน. Aqdui tiqghaq paq aerdawq gaqler haw myaq-awq. Maqgaqler haw laer nmr maqjawr paq lawr. อย่างน้อย aqda hawr nae aqma aerdawq gaqler taef-awr. Aqda hawr nae aqma taef maqngeur heugar jawrluf-eu aqsawr jawr ngar siq. พี่เลี้ยง staff deuq jawr, nar โรงเรียน nar aqsawr jawr siq. คุณครู jawr, nar nawmaf-euq กลุ่ม lafkhoer cawq lafkhoer taef jawr nar aqsawr jawr nga. Nawmaf-euq cawq jawr-a, nar nawr taef jawr ngae lawr. Miqyaer jawr, nawr yawqha narhaq ma. เฮ้ย อันนี้คือปัญหาโลกแตกนะ ที่จริง ไม่ฟังเสียงหัวใจตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เฮ้ย ไม่อยากฟังเสียงหัวใจตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย Yawqha nuima-anr bae maqnarhaq mawf nya laer mq ghawr dovlar mae lawr ngeur ma. Ngeur nar ngaq-euq nuima taef geuf mawf nya laer tiqghaq taef jawr ngae nawmaf tov maqghae nya. Maqcae-aq nawmaf yawqha nae. Maqcae-aq. Or, yawduq mar nya-eu nuima hageuf mawf lof-aer le nga ma-awr. Ardanqbae jeq bae hawsher. Aqjeq laer nga tiq nyiq smr. Aqbur deuq taef jawr aer maqngar ngar-eu soeqba sanqbof taef bof laejae mir-aer maqgui mae teu laer. Tiq nyiq smr. ภาษาไทย เมื่อไม่เชื่อฟังพระเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf ngae, aqjeq pyeuflar-eu jeq nga. Aqjeq pyeuflar-eu lar teu. Aqjeq pyeuflar-eu jeq-a, aqlaf baqdir nae aernaeq laf sher. เข็มชาติ จะเกิดอะไร พระเจ้าโมโหเจ้ อาจจะเกิดอะไรขึ้นคะ เอาดังๆ ไม่มีผิดไม่มีถูก สงสัยขนม maqyur laf mir jeq nga nymrcif-aq. ชีวิตพัง daefzir cawv ya jeq. พระเจ้าไม่พอพระทัย Miqyaer dawq maqnarhaq geuf nga jeq pyeuflar nga siq. ชีวิตไม่ราบรื่น ชีวิตถูกพิพากษา หมดหรือยัง ใครจะพูดอีก Aqmarluf จะเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห ยกสองมือ ไม่พูดนี่เสียหน้าเลยนะเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นครับ พระเจ้าเสียใจใช่ไหม พระเจ้าเสียใจ Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-eu baqda barnae yaerbof lafkhoer bae pyeuflar-eu jeq. Ngar คือมีเยอะมากแหละ มีเยอะ เยอะเลย แต่ว่า ngar nymrcif nyiq ghaq ยกตัว nyiq kawv, nyiq tsanr, aerkhawf ni smr ghaq laer dovlar nga. Aqsur aqcamq Sawr nga teu. Aqdui-euq tsawrhaqzaq nawr sharnoeq-awr sher, iqnan nawr aerdawq maqgaq ler teu nawr taef ghae maqngeur nga. Uqba ardawq bae ghaq-anr nae ghae-euq nga. Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-aq, nar jeq pyeuflar-euq gawrdeuv nae nar, ความบาป-anr ler shaw-awr, haeqlawr, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ngae aqjeq pyeuflar-eu la aernar, iqbax-anr ler shaw. Ardanq bae ngae nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq iqbax-anr ler shaw. Maqnarhaq mirnae aqjeq janr nga aernar, aerdawq leur nae taqjanr laer aer jeq janr, aqjeq khoer jan ir-euq mirnae. Teumirnae Miqyaer aerdawq leur-euq laer pyeuf-ir shaw-awr, iqbax khawf anr le-awr nae aqyawfnyaf-euq daefzir-anr bae jeq keuvle-aq, shir-eu jeq keuvle-euq mae. Maqshir-eu ma gar bae cancan janr ma-iq. Aqgeu jeq shir-euq gar aermawf-eu jeq-aq, saflar paw shir-euq gar aermawf-eu mae. Nar yaerbof lafkhoer baenae tiqdawq paq-aer taq, Miqyaer naeq-aer ghawq ir-euq gar aermawf-eu mae. Ardanqbae ngae aqyawfnyaf Eqdeq yarkmr jawr ngae, Miqyaer aqyawfnyaf naeq-aer garma cancan-aer dawq ngaeqngaeq jawrle-aq, haeq ngar uqshoe nar aer ma, Miqyaer-euq tersar aqjox ghae-a laer aernar, nawmaf maqaer nya beu. Ngar khawfni Miqyaer nae baetaq jeq nae dawq ngaeqnaeq nya mae laer maqnar maqaer nya beu. Aerkhawf lafsawq za-euq deuq jawr mae de. Jawr mae tirdaer ye-euq aqbur deuq-or, nawr iqnan heulof-aer tiqnyiq smr laer janr de, heulof-aer tiqnyiq smr laer taqjanr de laer gaqnya tsawrhaq khawf jawr taef-aq. Khoernar Miqyaer nae panmaeq jeq za ngae, yaerbof lafkhoer bae ghawqmya-a, ardanq bae ghaq aqdaq-anr nae oe-a. Aqyawfnyaf heulof gaqgaq jawr nga. Aqdaq-anr nawr iqnan heugawr jeq aqmawr jeq laer kurnaeq laer aer maqsiq-aer ngaeq cawq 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 paq-awr, iqnan nawr ngaq nae arsiq taqdzaq laer aer-eu bawr baenae cu haw ir maqlor laer lawr. Ngaeqcawq ngaeqcawq-aer can maqlor. Yaerbof lafkhoer teu-anr de, Miqyaer yawqha nae jawrle-awr dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer can-aq laer. Teumirnae Miqyaer tersar gaqnya-eu jeq mya. Nawmaf nae-aer gaqnya jeq mya, nargaq mawf mya laq? Guv mir-aq? Ngar Aqbyaqhar mircif, Aqbyaqhar bae maeq ngae lawr. Miqyaer heulof-aer gar dur nya nymq-mr laer aernaeq lawr. Tirnaeq pir, pir, tirnaeq laer pyeuflar taq. Guv nya laer aer-a laer. Aqjeq mirnae tov ya guv laf laer nga lawr. Aer-eu, nymq narhaq nar guv lar paq dur mir-aq? Miqyaer tov aer nya, guv lar paq dur mir-aq? Mircif Aqbyaqhar deuq guv-a-aer. Keu ngaeq ngae jawr aryamq lafkhoer khoerngae yamq lafkhoer nar, tiqtsanr bae irkeuv-aq khoer, iqbax pyaeq-eu garkawv-anr tafle-awr nae lawr. Miqyaer ngaq-anr heudawq ngaeq mir-a, nymq-mr ngaeq mir-a laer aer le nga. Ar, naeq aqgeu deuq-anr jir cawqguv ir taq-a nae, aermawf geuf-aq, Miqyaer tersar khawf heulof gaqnya mae. Aerkhawf nymq-mr aqdirmaf dawqpae taeqni maqjawr mirnae, iqbax teu hmq anr le-eu baqda barnae Miqyaer naeq-aer shir-awr nae, Miqyaer naeq-aer ghawq ir-euq khoerjeq keuvle nga. Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ngae nan. Aerdawq narhaq narhaq can ngae beu can nga lawr. Laer tiqkawv lof-aer Eqdeq yarkmr lafkhoer can can-aer, aqgeu deuq bae mawr-a nga Miqyaer tov can-aq laer nar, tirciv, awqshoe ngaq nae aer khoer nmr maqboftaq le. Oe-awr nae aqdui Eqdeq yarkmr bae nawr jeq lmr-awr jeq laer kurnaeq laer maqsaer tov-aer narhaq narhaq-aer nmr maqbof-anr taq le taqpov ir. Aerkhawf Miqyaer teudeuq-aq naeq-aer canle canle ngaeqcawq le-a laer aqgeu deuq nae mawr-a nga aernar, aqyawfnyaf caev yaf ir ngae aqjeq-a, Miqyaer-euq kuirtof ciq-eu, Eqdeq yarkmr bae oe nae canluf-eu kuirtof ciq-eu gaqlar mae laer taq bae ngeur mae-aq. Teumirnae, kawqnar narkawr Miqyaer tov oe oe jawr tov ngaeqcawq cawqcawq tafle mir nga. Teumirnae haeqleu gar haw nar, aqgeu ngae maqkaq aqdui Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr ngae, Miqyaer-euq tersar gaqnya-aer le. Yaerbof jawr ya jir aernaeq maqnga, nawr Miqyaer tersar gaqmawf mya laq? Gaqmawf mya aer mae yawqha nar, nawr yaerbof gui laer ngar nawq aer ma. Yaerbof gui nar nawr Miqyaer tersar gaqnya mae. Heu ngar sarkir khawf kamq-awr, aqdir aqma larpaqkaq, nawr yaerbof gui-awq. Maqghov shaw nya khawf gui-awq, gui gui gui. Heu nar aqyuif ni ni khawf narhaq-ir nya mae, ngar aqyuif ni arcuiv par pi. Aqyuif ni ni yaerbof gui ngoer ngoer gui maqjer, maqghov shaw lar nya-aer khawf gui maqjer. Miqyaer aqyawf mae dawq ngaeq-eu dawq ngaeqcawq-eu armyav jav maqsiq. Nawmaf aqyawf naeq-aer dawq ngaeqcawq ma. Aqyuif ni ni naeq-aer dawq ngaeqcawq ma. Aqyuif ni ni yawshawq navluf shawq paw navli. Aqyuif ni kawqtawr narha, aqyuif ni nawr armyav laf bae tutur yaerbof gui-aer ni-awq. 4 โมงครึ่ง nawmaf yaerbof jawr ya deuq ngar tertur naf ma jawr noeq mae-awr. Aqyuif ni ni ตี 4 ครึ่ง mae nae tutur yaerbof gui. Ngar nmr sarjax teu nar maqzif nya. Teumirnae nawmaf jir ni, aqduimaf jir ni ya-awr, aqduimaf jir ni tur tur-aer yaerbof yagui nga lawr ngeur mae-aq. Miqyaer tersar gaq mawf nar, ghoflar ma. Iqbax mr-eu, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-euq mirnae iqbax anr le sawq-aq, tanqpov-aer nanrghof-aer Miqyaer nae taqjanr aer jeq janr mirnae, heu anr le-awr, iqnan keuvni, Eqdeq yarkur mae nae lawr, nargawr jeq maqjav, shaqzanq jeq maqjav, shir-eu jeq maqjav. Nawr sharnoeq sher, nymq-mr keuvni Eqdeq yarkur mae nae aqdaq-anr nae aer-a, arsiq maqdzaq lawr nawr armyav khof daef-aer jeq-a. Ur, armyav khof byav maqsiq. Nymq-mr kaer kaw sawq-awr de, kaw sawq-awr, เท่าไหร่ kaw sawq-awr, kaw sawq-awr, 2026, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar nae, nar khoer maqsiq armyav jav yaf-euq maqsiq khoer-aq. Ngar aermawf geuf-a. Iqnan khoer har teq 120 khof aer mae lawr-awr, heumyav maqtser daef dzeurluf-eu mawrluf maqnymr bae maqjawr paq-awr, ในอินเทอร์เน็ตก็ไม่เห็นจะมีนะ 120 khof khoer-aq geufdeuq nae lar-aq. Khoer hmq nar, awr jeq Noraq-anr nae oeka-anr nae 120 khof laer aer le-awr. Aerkhawf khoerngae teumyav taef-aer aqyur maqjav nga. Nymq nar, armyav 40 byanlar nar jeq-a, tsawrmawq, tsawrmawq nae aqsawr 40 khof byanlar jawrgar. 40 khof, 40 khof taf-aer ngar 20 khof jeq ir taef saqyoeq saqlaq nar nya laer myav ngar tiq ghaq. Aqjeq mirnae nar luvlav maqmur nanr mir-aer, kilav khawf maqmur nanr. Nuipanq taq-anr maqnuir nar yuf, maqyuf nar nuir, maqnuir nar yuf. Nuir nae dzaq, yuf nae dzaq. Yuf yur dzaq haw ma nawmaf. Ngar khawf yuf yur dzaq haw ma le. Nar gar aqjeq pyeuf-ar ngaq nar, kawqlaf-iq yawf-anr pyeuflar-a lawr taqjanr le tov le. Nyiq ghaq tiq ghaq aqsur aqtsaq, sawr tsaq, sawr aer dzaq, sawr dzaq. มีเยอะเลยเนาะ อันนี้ก็ถูก แต่พี่เอาคนนี้มา อ๋อ Yornav, Yornav maqsiq nya-a. Miqyaer yawmuiq jeq aer mae laer maqsiq nya-a Yornav. Siqnya. Aqdui daefzir jir tov ghae maqngeur nya. Or, Miqyaer ngaq-anr yawmuiq jeq bi keuvle mawf mir-aer, heulof taqjanr aer mae. มีไหม มีไหม ตอนนี้มีไหม ถ้ามีนะ ตอนนี้ฟังให้ดี Taqjanr aer mae. Nar heu nar Miqyaer nya ir-awq, janr ir-awq laer aer gar maqir-aq lawr, yawf-awr ngeur mae-aq, Yornav ngeur mae-aq. Nar ir ir nya-aer jeq pyeuflar. Aqyawf daefzir shir gar keuvni yadaq mq-a. Nawmaf nae aer-euq ma, ngaqshaq uqma lafkhoer-anr nae maqshir-euq daef-eu jeq mae-aq. Oer shir maeq ler teu, armyav armyav armyan keuv-anr laer. Smq nan smq mir, aqsawr lof dur nya teu. รู้ไหม yaerbof lafkhoer baenae arbar jav-eu teu lawr. มีความเชื่อมโยงกับปัจจุบัน Sanqpaq Yeqsur naeq-aer เชื่อมโยง เชื่อมโยง khawf jav. Aer-awr teu Sanqpaq Yeqsur laer mawf geuf maqngeur, arbar pyeuf nga lawr ngeur mae-aq. Kakhof-eu jeq zani gharduq Sanqpaq Yeqsur smq nan smq mir yashir maeq ngeur mae-aq. Nar, Nirnaqbeq meuq kakhof-eu jeq zani gharduq, aqjeq nga, Yornav, ngaqshaq uqma baenae, Yornav nar dawrnaq-aer Yeqsur Kali naeq-aer jav mae. Aer-awq ni แค่ภาพ แล้วก็วันและเวลามันเหมือนกันกับพระเยซูเท่านั้น เท่านั้นนะ อย่าเข้าใจผิดนะ Aerdawq maqgaq ler-eu mirnae, ไหนใครเคยตกอยู่ในความลำบากเพราะว่าตัวเองไม่เชื่อฟัง Aqsur-aq, aerdawq maqgaq ler baqda barnae yawqha saq haw-eu. มีน้อยนะ ถือว่ามีน้อยนะ อันนี้ยกมือสูงๆ เลย สูงๆ Miqyaer dawq maqgaq ler mirnae, tsaqtsaq ni, yawqha lavdeuq khawf ni jav. Tiqkawv taef maqngeur, nyiq kawv, smq kawv, oeq kawv, ngaq kawv, jav ganq nga lawr ngeur mae-aq. Aer-awq, garkawv khoer yawzaq yawnyir yawhuiq gar nae khawf ir nga. Aermawf geuf-aq, aerdawq maqgaq ler nar yawmuiq ngar teu. Yawmuiq ngar. Tiqjeq yawmuiq maqdov lar nga ngeur nga. Or, ardanqbae ngae-aq, yawqha nuima yageuf mir-aer tmq jawv ni mrdaef mrjawr, dzaqdawr ngaeqtmr dawqtawvluf mrsar. Aer-awq, arsaq saq-anr ngae-aq, arpoeq jav nga laer mawr nga lawr ngeur mae-aq. Arpoeq jav nga. มันมีราคา ราคาที่ต้องจ่าย Yaq aqdaq-anr nae oer wa teu aerdawq maqgaq ler nga. Teu garbae hawsher, tiqtoeq tiqtoeq tiv. Aqjeq aer nga. Haeqhaeq bof duidui mae maqgui ni tiq nyiq smr. Iqbax-aq, shir-eu jeq-anr sheuqghae-awr, Miqyaer-anr nae ghawq-ir-eu mae. Aqdaq-anr nae Erbav-euq gar ghofler ngae, aqyawfnyaf taef shir nga. Aqyawfnyaf taef shir nga. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf, aqjeq mirnae aqyawfnyaf haw siq hawr nae shaqjir-anr nae daefle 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 daefle-euq mirnae, tsawrhaqzaq daefle ngae nae iqbaxzaq pyeuf nga. Teumirnae yaerbof lafkhoer nar, tsawrhaqzaq deuq-anr bae aqjeq kur nga, iqbaxzaq laer kur la. Shir-eu jeq-anr le-awr, teukawv bae hawngae, tiqghaq nae mr-euq iqbax teu tiqghaq-anr taef deuq nga. Maqdeuq-a, tiqghaq-anr taef maqdeuq-a. Tiqghaq-anr taef maqdeuq-aer dawqtawvluf-anr deuq le nar hmq nga lawr. Nar teumirnae iqnan nawr hawr nae ngar Miqyaer aerdawq maqgaq ler-eu tiqghaq jawr-eu nar, aqyaer deuq khawf nymr lafkhoer nawmaf siqnya nga, กฎหมู่ jav nga jir pyaq-awr กฎหมู่ เมื่อไหร่ที่มีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นคะ กฎก็ออกเพิ่มเลย เพิ่ม nyaef dzanq sawr nae, nar dawqtawvluf ya can tae mae nar, khoer bae ya can tae mae ngeur mae-aq. Ngar aerdawq gaq ler ma-aer shir ma. Ngar aerdawq gaq ler ma. ฉันจะเชื่อฟัง แม่แนนซี่ขา ได้ยินไหมคะ แม่แนนซี่ได้ยินแล้วนะคะ Yawqha nar aerdawq gaq ler ma jer de. เพราะฉะนั้น iqbax teu-aq shir-eu jeq-anr bae sheuqghae nga. Siqbuir lanrma-anr keuv sheuqghae nga nar teu hmq. Iqnan nawr hawr nae ngar aerdawq maqgaq ler-eu teu, siqbuir lanrma-anr keuv sheuqghae naeqlaf mae-a nae. Sheuqghae naeqlaf mae-aq. ตอนนี้ตั้งใจฟังนะ รอบนี้นะ Aqdaq hawr nae aerdawq maqgaq ler ni mr-euq iqbax hawr nae aernymr, jarngaeq bae jarngaeq mae. Aqdaq hawr nae aerbav dawr maqngaeq lawnmr maqya nar-eu beu lawr. Heulof jawrjawr-aer maqya shaq-eu beu lawr. Heulof-aer shaqshaq-aer maqya shaq paq lawr. Heulof gar mr maqya shaq-eu paq lawr. Aqsur ngaeq haw-eu teudawq. Ngar ngaeq haw ma. Laf laer laf laer, aqdzeur dzaq teu arsiq teu byav jav maqdzaq-aer aqjeq teu siq bae dzaq-aer nga teu nga. ขอโทษเขา Teu baqda bar nae ya shaq mya ngar heu jawrshar maqdov jir teu baqda bar mya. Mawrdo nar jir teu baqda bar mya. Tirciq tov maqngeur-a de. Aqpaw, aqjeq-aer geuf-eu ngeur mya laer geuf-a nawr. Iqnan aqdui aerdawq maqgaq ler-eu arpoeq jav. Teugar siqbuir lanrma-anr keuvni teu hmq nar beu arbar barma oeka nga lawr. Siqbuir lanrma-anr keuvni maqkeuv ir-eu nga laer-aq. แน่นอนว่า aqdui kakhof jeq ya dzeur-eu nga nar siqbuir lanrma maqkeuv ya. Aerkhawf mrpoeq lafsawq jav nga, mrpoeq khoer lafsawq paq-aer mya. Mrpoeq jav nga, mr-euq arpoeq khoer lawr. Gar mr ir ngae arpoeq za-eu lof-aer Nawr hawr nae ngar tiqjeqpaq mrdov lafsawq nar arpoeq jav nga. Tiqpawf nar, tiqdaq nar daq coer nar khawf daq-awr nae daef davlef-awr, kawq-awr ir-anr law hawr-eu khawfni daefpov daefpar-awr, turlar-awr cantae-awr nymq-mr pirseq lawso mae-aq nawmaf cantae luf ma. Ngar maqcan tae-aer khawfni ngaq-euq fiq taer dav-ar bae. Aqyawf daefpov daef, aqyawf khawf par turlar-aq siq lawr. เป็นพระเอกในดวงใจหลายคนเนาะ Aqyawf dawqcar maqcar nya maqjawr paq gar bae. Caf-aer saq-anr ma, ใช่ไหม Yaerbof jawr ya deuq taiq dawq maqngaeq nya deuq dawqcar-eu bymrcar nya-a. Ngar aermawf-eu geuf-eu nar, turlar nya-eu tsawrhaq jawr-aq. Aerkhawf maqturlar nya-eu deuq jir jawr-aq. Khoerdeuq aqjeq janr nga aernar, shirshaw taf-ir, ตายเองด้วยนะ ไม่ต้องให้ใครมาตายด้วย Teumirnae, mr-euq arpoeq khoer maqdaq coer ya, maqdaq coer nya. Ngeur mae-aq, ความอับอายที่ได้รับ โอ้ ผลกระทบเยอะนะคะ Gar yaerbof deuq tiqpov gui naeq-a sher. Lormav sanqbof deuvma 6 deuv-aq 23 maqjeq aer nga. เพราะว่าค่าจ้างของบาปคือ บาปคือสิ่งที่เรา สิ่งที่เรา สิ่งที่เราให้พระเจ้าเสียใจนั่นเองนะคะ เราทำไหม ทำให้พระเจ้าเสียใจไหม มีก็ทำ ทำก็มี ก็มี ทำบ้าง ไม่ทำบ้าง ทำแล้วก็ขอโทษบ้าง ขอโทษไปก็เท่านั้นบ้าง ก็ทำอีกบ้าง แล้วก็บางครั้งก็จะบอกว่า พระเจ้าคะ หนูขอโทษ หนูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง มีเนื้อหนัง อ่ะ ไปโทษเนื้อหนังอีกแล้ว เรามาดูพระเยซูกัน พระเยซูก็เป็นมนุษย์เหมือนกันใช่ไหม แต่พระคัมภีร์บอกว่าอะไรคะ พระเยซูไม่เคยทำบาปเลย แล้วก็ไม่มีบาปด้วยนะคะ Haeqgar bae tiqpov gui sher. Miqyaer-euq dawq maqgaq ler-eu-aq, Miqyaer-anr nae ghawq-ir-eu mae. การไม่เชื่อฟังค่อยๆ ทำให้ความสัมพันธ์กับพระเจ้าอ่อนแอลง Or, nymr kaq-anr bae nae ngar Miqyaer nae garmanr kaq ghaq jawrgar dur nya le. ใครเป็นบ้าง ตอนนี้ใครเป็นบ้าง ใครเป็นบ้างเอ่ย อ๋อ ช่วงนี้รู้สึกว่า รู้สึกห่างกับพระเจ้าอ่ะ ไม่รู้ว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนอ่ะ ตอนเนี้ย ทั้งที่พระเจ้าอยู่ที่เดิม Miqyaer ก็อยู่ที่เดิม Miqyaer ก็อยู่ที่เดิม แต่คนที่ไปคือใคร Nar-euq haw-euq par ir-aer siq-eu deuq nae, Miqyaer, แล้วก็ไปหาตรงนั้น Miqyaer gaq ir-a laer Miqyaer gaq nae maqjawr jeq nya. พระเจ้าอยู่ไหนเนี่ย มีจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปกล่าวโทษพระเจ้าว่าไม่ช่วย เอ้า นี่คือคน Aqda Miqyaer nawr ngaq bae aqjeq maqcawba-ir nga. Sarsuq ni yawqha canjae nae, Aqda Miqyaer nar buirkaq, สมมุติว่าเปรียบกับ buirkaq nar, buirkaq kov taq nae uqyaer maqbi aqlar ni gharduq nawq nae jawr nae aqmyanluf bi kov luf nga. Aerkhawf ngar maqjawr mawf nya laer saerdov-awr-aq nar, ngar nga, nawr tov ghae mir-a, ghae mir-a, ghae mir-a. Aerkhawf nae haeq teu baqda bar nga, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu. เราจะค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ห่างจากความสัมพันธ์กับพระเจ้า Ardanqbae ngae Aqdaq-anr nae Erwa nae aqyawfnyaf aerdawq maqgaq ler-awr nae, iqbax-anr laer-awr, shir-eu jeq-anr laer-awr nae Miqyaer naeq-aer ghawq-ir nga. Aerkhawf aqsur baqda bar nae ghoflar-aq, aqsur baqda bar nae, aqsur baqda bar nae Miqyaer dawqpae ghoflar nya lar. ดังๆ ดังๆ Yeqsur baqda bar nae. Aerkhawf ni Yeqsur baqda bar nae ghoflar law hawr khawf, nawr hawr nae ngar caev laejae bo nae, caev bo le. สุดท้ายก็โทษพระเจ้า Sanqpaq Yeqsur nawr gar jawr le. Miqyaer naeq-aer ngaeq-aer ghawq-ir-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer aerdawq maqgaq ler ngae, Miqyaer naeq-aer ngaeq-aer nar ngaeq-aer ngaeq-aer ngaeq-aer. Nawmaf cawq tiq ghaq paq nae pyaer haw ma. Cawq teughaq naeq-aer pyaer ngae, pyaer gaq gaq-eu laer ก็อาจจะมี พอ pyaer tsaq nya ngae gaqlar paq lawr. Pyaerluf ngae jeq pyeuflar. Cancaev ghawqni maqmawr geuf nae, can-awr, heulof taer can nu maqgar siq, myav heu heu nae maqcan nar sawr myav heu heu heu. Aqcawq, nawr myav heu heu nya ma-aq? มองอะไรนะ มองแบบเอียงๆ อะ นั่นแหละ นั่นแหละ teulof khawf janr bar can nya nga nar ประเด็น. Aermawf geuf nar, aqgeu ngae maqkaq aqdui Miqyaer aerdawq maqnarhaq ngae. Aqdui nawr de nymq-mr kaq-anr maqngeur nar, aqgeu ngae kaq-anr maqkaq Miqyaer nae garmanr kaq-ir mya toq aernar, sardov-anr nawr Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni tiqjeqpaq janrluf jeq-a. Ngar mae-aq, nawr สังเกต haw, Miqyaer dawqpae ghoflar ni gharduq kawr mar ya laejae nga mae. Irtsaq maqsiq, tiqtoeq nyiq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq maqza nya-a. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq maqza nya-a. ภาษาไทย พลาดพระพรที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม อันนี้สำคัญมาก อันนี้คือความเสี่ยงที่แบบขาดทุน เราขาดทุน ใครขาดทุนคะ เราเองนั่นแหละที่ขาดทุนอ่ะ พระเจ้าไม่ได้ขาดทุน เราขาดทุน เอา พระเจ้า โอ้โห แค่ให้เราเชื่อฟังพระเจ้า ไม่ยอมเชื่อฟัง อ่ะ เราก็ไปขาดทุนของเราเองอะนะ อันนี้ไม่ได้ยกมาเยอะแยะมากมาย ยกมา คนกลุ่มนี้ Aqsawr ngaq deuq ถูกต้อง ถูกต้อง อิสราเอลกับโมเสสนั่นแหละ คนอิสราเอล Bawrtsanq bawrdanr can ngae yaq ngeur nga. Bawrtsanq bawrdanr teu Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnaq mirkhanq-anr canlef-eu armyan keuv kaq-aer siq ma nawmaf. มันไม่ได้นานเท่ากับเขาที่อยู่ตรงนี้ Bawrtsanq bawrdanr mae armyan khof can ใครตอบได้ 7 วัน 40 ปี ทั้งที่ไปถึงได้ภายใน 40 วันด้วยซ้ำมั้ง แต่ว่าเขาต้องเดินอยู่ 40 ปีอะ เดินอยู่นั่นน่ะ เพราะอะไร เพราะว่า อ่านสิ อ่านสิ เพราะว่าอะไร และเห็นอันอัศจรรย์ทั้งหลาย ซึ่งเรา แต่ยังทดลองเรา โอ้ย เอาใหม่ ทุกคนที่ได้เห็น หนึ่ง สอง สาม ทุกคนที่ได้เห็นพระสิริของเรา และได้เห็นการอัศจรรย์ทั้งหลายที่เราทำในอียิปต์ และในถิ่นทุรกันดาร แต่ทั้งทดลองเราถึง 10 ครั้ง พวกเขาจะไม่ได้เห็นแผ่นดินที่เราปฏิญาณ และทุกคนที่สบประมาทเราก็จะไม่ได้เห็นแผ่นดินนั้นเช่นกัน แผ่นดินอะไร Aqjeq mirkhanq-aq, aqjeq mirkhanq-aq, ardov geqpar danqdanq zir. ในเนี้ย Irjirtuv mirkhanq nae armyav ghaq lar dov-aq laer aertaq. Irjirtuv mirkhanq nae armyav ghaq lar dov-aq laer aertaq. เป็นล้านคนเลย กี่ล้านคนก็ว่าไปตาม แค่ aqli deuq-anr taer gui nae เป็นล้าน 2 ล้านหรือเปล่า สักอย่างหนึ่ง อันนี้ความจำไม่ค่อยดี แค่ aqli deuq-anr taef-aer gui nae ไม่นับผู้หญิง ไม่นับเด็ก ไม่นับสัตว์ ไม่นับของด้วย Nawr yawqha ของ maf-aer can gar-eu se. ชีวิตจริงเขาน่าจะมากกว่าที่ในรูปด้วยซ้ำมั้ง เพราะว่า yawqnan navluf yaer tiq nya tiq can ngeur mae-aq, baeq baeq-aer can nar. แล้วก็สัตว์ทั้งหลายแหล่ก็มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ yawqha maeqshi aqjeq jav nga gar. Yawqha maeqshi aqjeq jav nga. Mawrlar mir-aq, khoer aqjeq nga laer mawrlar mir-aq. ที่อยู่บนข้างหน้าสุดอะ เสาอะไร เสาเมฆ ถ้ากลางคืน aqjeq bi jav เสาเพลิง รู้ไหม เป็นล้านล้านคน laer dov Kaqnaq mirkhanq-anr tiqghaq maqya le-anr yawqha, tiqghaq maqya le-anr nar jeq dzeur nga-awr. Teugar nae oedov deuq beu ngeur nga lawr, teugar nae oedov deuq maqya le-anr, nanqsaev deuq taef-aer ya le-anr-aq ngeur mae-aq. Aqjeq baqda bar nae nga jeq yawshuif yaerbof deuq-aer-eu, เพราะว่าไม่ฟังเสียงของเรา Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq geuf-eu mirnae. Aqjeq janr-a yawq, tiq-aer nar yaqkhav geuf-ir, tiq-aer nar oedov yaqkhav geuf-ir, oedov yaqkhav geuf-ir, oedov khoer aqjeq mir-a. Aerdawq maqgaq ler mir-aer. Aqgar bae jawr โดนทำโทษบ่อยๆ เพราะอะไร เพราะไม่เชื่อฟัง คนที่ลำบากก็คือ คนที่ไม่เชื่อฟัง คนที่อยู่ดีๆ ก็ไม่โดนอะไรทั้งนั้นอะ แต่คนที่โดนก็คือคนที่ไม่เชื่อฟัง เห็นไหม Miqyaer-euq maeqshi jir lof nga. Aqsur-aq maqkaq nawr maqnarhaq geuf nar, zaqyo tir tiq ghaq nae khawf meuq-ar huiqdzaeq, aqjeq saqlaq saqlaq lor saqlaq ma lor saqlaq jeq keuvler-awq ngir. Miqyaer dawq aerdawq maqgaq ler ngae nan-aq, nawr jir mrpoeq khoer jav de. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq laer aerkeuv ngae, nymq-mr maqsur ghaq-anr bae aerkeuv luf-aq. เมื่อพูดถึงคนอิสราเอล ตอนนี้พูดถึงใครอยู่คะ พูดถึงตัวเราเอง Haeq nawr nawr nga heu nymq Irsaqleqlav tsawrhaq. Oe, ngar aqkaq tsawrhaq-aer, ngar Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur. Ngar aqkaq jawrjeuq gar, Irsaqleqlav naeq-aer tiqpawf maqtaf-a. Aqgeu paw taf-eu jeq-a. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq de, aqgeu paw taf-a. Saflar paw taflar tsawrhaq. Iqnan nawr, yaerbof lafkhoer taq teu-aq, Miqyaer nae, Miqyaer-euq tsawrjeuq laer kurtaq teu. แสดงว่า สมมุติ yaerdawq khawqnymr lafkhoer baenae, yaerdawq khawqnymr-euq tsawrhaq laer maqaer deuq, yaerdawq khawqnymr ha lar mawf laf-anr nya mae-aq? Maqlar-anr nya-a de nawmaf siqnya ma. โอ้ย เพื่อนมาเลย laer taer kur nae taer bi lar-anr jir maqgeuf nya de. ต้องบอกด้วยว่ามันมีแขกแบบนี้นะ แบบนั้นนะ แผ่นดินสวรรค์ก็เหมือนกัน แผ่นดินสวรรค์ก็เหมือนกัน Mqtav mirkhanq tov ghae-a de. Miqyaer-euq tsawrjeuq meuq nar maqbi lar-anr beu. Yaerbof lafkhoer baenae nyiq jeuq-anr taef-a. Miqyaer-euq tsawrjeuq hawr aqcawq-eu tsawrjeuq laer nyiq jeuq-anr taef-a. Iqnan nawr ngar ya tsergeuf-a nar, aqjeq tsawrjeuq? Miqyaer tsawrjeuq ma. Meuq nar aqcawq tsawrjeuq-aq? Miqyaer tsawrjeuq nar, nawr tmq jawvni jan-anr nae, jan-anr nae, nawr jir Miqyaer dawq nar geuf mae. Aerdawq maqgaq ler-eu nar, Miqyaer-euq tsawrjeuq teudeuq lof-aer ghae mae. Teq nar gaq ler, teq nar maqgaq ler, aerdawq gaq ler, aer-eu tov ghae mae lawr, aqduimaf bof ngeur mae-a. เป็นซะอย่างเงี้ย nar tor mae nar, ngar khawf siqsaq jir piluf beu lawr laer lawr-eu maqsiq-aer tor mae. สุดท้ายก็พระเยซูก็เป็นแบบอย่างเหมือนเดิม ก็พระเยซูไม่ได้ทำ laer lawr. เอาเราไปต่อกันนะคะ อันนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่เราไม่อยากเชื่อฟังก็เอาลำโพงใหญ่ๆมา แล้วก็มาเชื่อฟัง ก็คือไปใกล้ๆพระเจ้าให้ได้ที่สุด เมื่อไหร่ที่เรารู้สึก Miqyaer nae garmanr kaq gar jawr nya aernar, heughaq jawrgar le-awr, ardov aryuif heughaq jawrgar le-awr, ngar heulof ghae nya guiqlanq sharcaw naeqlaf. นี่คือหนึ่งทางเลือก aqdui tser nya-eu. Nar teumirnae heukhawf ลำโพง dawqpae laer le nae narhaq ler lof dur nga teu. Aer-awq nawr aqgeu ngae maqkaq-awr aqjeq ghae maqsiq nya ler nga. Taer janr nae jawr ngeur nar, ก็อยู่ที่เดิม วน ไปหัวข้อสองแล้วนะ ตอนนี้นะ Aqjeq nga, taqbof siq gui-awq te, tiq nyiq smr. เมื่อเชื่อฟังพระเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เสียเวลา ในพระคัมภีร์ lafkhoer aqsur tsawrhaq Miqyaer aerdawq gaq ler jeq-a. Daqbir, Noraq, Beqtuvluv, Yorhaq, Aqbyaqhaq, Yeqsur Kali. Nawmaf nae aerlaf-euq teu yawqha nav-anr mya. งั้นยกคนนี้มาก่อน เว้ย ขอโทษ อันนี้ก็ตั้งใจฟังเหมือนกัน แก้เขินไปก่อนนะคะ นี่ใครเอ่ย ฮะ มีสายรุ้ง มีเรือ นั่นก็คือ โนอาห์ Or, aqsur-aq Noaq lof-aer janqtaeq-awr nae aernaeq nargaq narhaq coer-eu paq jeq nya. Ngaq laer noeq lawnmr-aq, aqyawf lawqtsov-euq ghaq lawq-anr bae ir nae tsov ir maqnga de. Gawqjawq-anr bae nae ircuf khawf tiqpawf-aer danqlar peuq paq-aer maqghae gar jawrluf-eu gar bae nae jawr-eu gar, Miqyaer nawr sharnoeq-awq sher. Nymrcif de nymrcif. Kemcar, nawr nymrcif lawqtsov de. Arr, ngar gawqjawq-anr bae jawr-eu nymr เชียงราย bae jawr-eu, nar teule lar dav nya-aer Miqyaer-euq laer narhaq paq-aer. Nymr aqduimaf เชียงราย jawrluf nga heu ngeur mae-aq. ถือว่าสูงอยู่นะ สูงมาก แทบจะสูงอันดับต้นๆของประเทศไทย Iqmalavshav khoer ircuf laer dawqpymq lar nae dawqtawvluf ircuf danqlar nyir nga jer. Aqsur jan coer paq dur nya. Nymq-mr bi aer nar le, nymq-mr deuq bi aer nar le. Aerkhawf Noraq khawfni gawqjawq gawqdur jawr nga. Aerkhawf tsov-aer mirtsov nga yawqjeq-euq. จำไม่ได้ว่าเขาสร้างเท่าไหร่ แต่ว่าสร้างนานมาก ใครจำได้คะ ฮะ 120 ปีเหรอ 100 khof. ไม่สำคัญ สำคัญตอนนี้คือ khoermyan keuv narhaq nga. Tsov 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 narhaq nga. มีหนังเยอะเนาะ อันนี้หนังก็เยอะอยู่นะ Aerdawq gaqler nga yawq nar nyiq ghaq tiq ghaq. Sawr cam, sawr ngaq teu. Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq ngar jawr. Aqbyaqhaq-awr nawr tur-awr nae, Bar khaqlaq mirkhanq-anr bae ir-awq. Arawq, tsawrcuf ni jawrgar, อย่างสมมุติ nymq-mr yaerdawq khawf nymr jawrluf nga. Haibar กรุงเทพ meuq-eu ir-awr nae Miqyaer gar mr ir-awq laer haelar nga. Ir ma aer deuq laf baqdir sher. ดี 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 or ดี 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 Aqjeq jan ir-awq laer maqaer naeq-aq teughaq nar, tur-awr nae ir-awq laer naeq taef-a. อ้าว อยู่ๆ ก็ให้ไปเฉยเลย laer narhaq paq-aer lawr. Tsawrmawq khawf mawqlar shaw nar, arr, tsawrmawq mawqlar shaw-awr aqyawf yaq khawf saef-aer nae lawr naeqlaf-awq laer paq-aer naeq-a siq. หนักเข้าไปอีก โอ้โห คงน่าจะเป็นชีวิตที่แบบมืดมนมากที่สุดในชีวิตเวลานั้น สมมุติว่า ขอโทษ ma, nawqma nawqda sheuq-anr nae ngaq lawr naeqlar-awr ler peuq jeq mya. โอ้โห คิดไม่ออก แต่ว่า Aqbyaqhaq janr ngaq. คนเดียวด้วยนะ ลูกคนเดียว ลูกคนเดียวเลย Arbar leubar aqjeq-anr bae mawr nga Sanqpaq Yeqsur nae. Sanqpaq Yeqsur nae aqjeq laer mawrlar nga. เปรียบเทียบได้ไหม Yorhaq yawhuiq 3 nyiq tser khof jeq-a, tiq nyiq smr. ดังๆ Paw. Aqjeq aernya teugar bae. Aqyawf zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Arbar khoerbar pyeuf nga. ถ้าเปรียบเทียบกับพระเยซู Aqbyaqhaq aqyawf zaqyo tiq ghaq jawr taef-a. Tiq ghaq laer tiq ghaq jawr taef, tiq ghaq jawr khoer jir aqgeu ngae jawr laer nar tsawrmawq sheuqjir tsof law maqsiq laer noeq nya nga. Armyav khof, armyav khof byanlar maqsiq lawr. Aer-awq khoerngae yaf lafkhoer, khoerngae yaf lafkhoer nar ก็แข็งแรง อาจจะแข็งแรงก็ได้ ก็ sheuq yawsheuq laer tsof bawr. ก็ nymq-mr aqduimaf tsof myav maqtser-awq tsof paq-awr, ฟันคุด deuq jae-aer maqjav mirnae lawr. Iqnan ngar ฟันคุด nar nya nar teumirnae dawq ngaeq-eu jir arcuiv รู้สึกพูดไม่เต็มที่ Nymq-mr geu jae mirnae aermawf geuf Aqbyaqhaq-anr ngae jir sheuq dawqtawv tsof paq-awr aermawf geuf. Aermawf geuf-aq, Sanqpaq Yeqsur zaqyo tiq ghaq taef khawf lawrnaeq lef-eu lof-aer, Aqbyaqhaq heu arbar heubar nar, aqyawf zaqyo tiq ghaq taef khawf lawrnaeq peuq nga. Khoer aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer-euq aerdawq gaq ler-awr Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, nymq-mr nawr yawduirma-aer gaq-eu tiqjeqpaq jav nga. Heugar jawrluf yaer zaqdeuq khawfni baw taef-a. Aer-awq yaerbof jawryaq deuq เห็นได้ชัด Nawmaf maqpyeuf mawf-eu jeq maqjav, tiqjeq maqpyeuf mawf nya laer aer deuq tiq ghaq maqjawr paq le. Tiqjeq-aq janrmawf mya laer jav mir-a nawmaf. Or jav nya le ngaq bae jav nya. Ngaq daefzir nae heujeq janrmawf mya. Aerkhawf ni Miqyaer nya nymq-mr ngar heugar jawr-awq aer mya. Janrmawf saef mya ngar heugawr khoerjeq. Jeq majeq, เศรษฐี 100 ล้าน pyeuf ler mawf-a, ประมาณเนี้ย. Aerkhawf Aqda Miqyaer nya jir khawf nymr jawr jer. Naeq sawr maqpyeuf mawf jawr เศรษฐี 100 ล้าน pyeuf nar kar nawr ba Miqyaer-anr bae ngaer iq paq lawr. Aermawf-eu geuf-aq, aqdui geufmawf-eu jeq heu yurtaq. Miqyaer nawq-anr heugar bijawr ngeur nar, แสดงว่า Miqyaer nawq-anr bae tiqjeqpaq laeqhmq luf nga. แม้กระทั่งเด็ก yawtir tiqdeuq heugar jawrluf, อย่างสมมุติ nymq aryuif yuif dzaeq-eu ghaq sawr ngaq heu, พี่อภร พี่อภร nawr armyav khof nae jawrle gha. ป.2 haeq nawr sher huiqlar nae nymq-mr ป.2 deuq bae hawsav luf-a yawf. พี่อริยา ngar jawr ma-aer, พี่อริยา nawr armyav khof jawrle. Gar jawrle ngae le jawrle ngae armyav khof bae. 7 ขวบ แล้วตอนนี้ ลองคิดดูสิ เพราะฉะนั้น พี่กำลังจะบอกว่า ถึงแม้ตอนนี้หนูจะยังเป็นเด็กก็ตาม แสดงว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับหนู Yaerbof jawryaq khawf nawr heumyav khof nymq-mr zaqguq nya siq, ngar daefmawf lof-aer maqya daef siq ler. Aqni ngar khawfni jav haw le. Tsawrjaq aqcawq lof maqya caevdan nya ler laer lawr. อันนี้คือ ngaq-euq ความคิด nar ngae de. Nar teumirnae nawmaf jir jav taef-a laer noeq mya. Aerkhawfni khoerdeuq yurtaq ya. Miqyaer aerdawq narhaq. Aqter Miqyaer aerdawq narhaq dawq-awr, arsaq saq-eu ghaq dar. Sawr-aq ngaq. Or, หนักที่สุดก็คือคนนี้ Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu. Heu ngae mir aqyawf aqjeq janr nga. Aqgeu ngae mir pyeuf-a teu. Haeq, aqkar nawr naqliq heumyav navtiq nar nyaef-aer nae bidiq ir-eu navtiq khoer nga-eu. Nawq nae aer-eu Sanqpaq Yeqsur teu maqgeuf laer aer nya mae-aq? Or, aer nya de. Aer nya. Aer nya mirnae aqyawf jaer jeq laer sar-aq, guiqlanq sar nga jeq laer sar-aq. Aqyawf aqda-anr bae guiqlanq sar ngae, Miqyaer-anr guiqlanq sar ngae jeq sar yawf. Ghaenya nar, ถ้าเป็นไปได้ Khofmaq hawhmq nae bi dzeur-ir naeqlaf-awq. Ngeur mae-aq? Sanqpaq Yeqsur jir guf jeq nga-awr. Nawmaf nae guf mae-aq? Aerjeq maeqjeq aqkar nawba Sanqpaq Yeqsur laer bi diq gar taq-aer keuv siq. Aqkar nawba heugar nae jawr yaf nar haeq nawr gar jawr tawq yaf de tiq ngaeq cawq-a. Aqjox ghae nya. Aqjox ghae nya nawmaf bae. Nawmaf dawqtawv irka jir nar, nuingnir ta tiq haeq jawr tawq yaf aqkar nawba nawq nae dawq ngaeq cawq jav nya jawr nar tirdeuq. Aqjeq ghae nya ngae-aq. อันดับแรกเลย อีกแล้ว โดนอะไรอีกวะ อะไรอย่างเงี้ย ในใจก็สั่น สั่นเลย พี่อริยาทำเป็นบ่อยนะคะ เมื่อก่อน อีกแล้ว โดนเรียกเข้าไปอีกแล้ว ต้องไปดื่มชาอีกแล้ว อย่างเงี้ย เมื่อก่อนใช้คำว่า lawrbawq dawrler แล้วเหรอ ใช้คำแบบนั้น คืนนี้พาดพิงคนเยอะเนาะ ต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วย ไม่ได้ขออนุญาตไว้ แต่ว่า Sanqpaq Yeqsur jir tov ghae ngaq-aer geuf. Sanqpaq Yeqsur jir guv nga. Nar nga de, siq hawr shaqjir piluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq 100% pyeuf mirnae, jeq-aer nga. Guiqlanq za-eu mae. ภาษาไทย Miqyaer-euq aerdawq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf ngae aqjeq pyeuflar la aernar, guiqlanq za-eu mae. Jaceuq sanqbof deuvma 121 de-aq tif aer-eu tiqnyiq smr, Yahweh Miqyaer-anr guv-awr aqyawf-euq garma-anr can-eu yawqghaq navluf guiqlanq huiq-eu mae. ความสุขมีแก่ทุกคนที่ยำเกรงพระยาห์เวห์ ผู้ดำเนินในมรรคาของพระองค์ Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf ngae aer nga teu, yawdawr dawr aer ngae. Miqyaer aerdawq narhaq geuf ngae, Miqyaer nae aer-eu garma-anr can ngae, yawqghaq navluf guiqlanq huiq-eu mae. Ngar iqnan พูดได้ 100%. Ngar yawqha haq nuikhanr shir mya heugar jawr nae, ngar yamr luf-eu ภูมิใจ แล้วก็ยินดีมากที่ทำอยู่ตอนนี้ เพราะว่า Miqyaer-euq aerdawq narhaq luf ma laer ngar jir ni laejae luf ma. Or, 100% tiqjawr-aer maqpov maqpar lar, maqngeur, tiqjawr aerdawq maqgaq ler hawni maqghae haw-aq, ก็ไม่ใช่แบบนั้นด้วย Aermawf geuf-aq, ngar heugar jawr heulof yamr luf khawf-aq, Miqyaer ngaq-euq daefzir mae sheuqghae luf mirnae, heu nar sarkir khawf pyeuf-eu Miqyaer-anr bae guv-awr aqyawf-euq garma-anr can-eu yawqghaq navluf guiqlanq huiq-eu mae. แล้วก็ข้อพระคัมภีร์ของแท้ แล้วก็ส่วนตัว Maqtaeq deuvma 6 de-aq 33, maqnoeq taq nya tiq ghaq maqjawr-a. Aqjeq-a, Miqyaer-euq uvlanr jeq hawr-eu aqyawf tsaq-eu dawr jeq-anr jeq pov-aq, khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr bi lanq naeq-a mae. Mir, awqsoer ngar aer ma lawr, ngar geufmawf ghawqmya jeq jav nya. Ngar janrmawf-eu ghawqmya jeq jav nya. Ngar pyeufmawf-eu ghawqmya jeq jav ganq nya. Nymq mar jeq ngaeq-aer ngaeq-aer, aqdui haq sawqcir-eu bae haw nar lawr, อยากทำอันนี้ด้วย อยากเป็นอันนี้ด้วย อยาก เยอะแยะมากมายด้วย แต่ว่า aqyawf-anr bae jeqhu pov ngae, khoerdeuq-aq, jaqnan cantae lar mae laer ngar jan ma. เพราะว่า ngar zaqdzeur-eu jeq jav mirnae, แน่นอน อันนี้มีความเชื่อแน่นอน Aermawf geuf-aq, nawmaf jir ner-eu jan-anr lafkhoer Miqyaer-euq dawq narhaq geuf guiqlanq za. Iqnan nawmaf heugar jawrluf-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mya laer noeq mya. Heugar maqjawr nmr-aq gar jawr jeq-aq. Maqshir, tiqdeuq-aq nar, aqjeq kuvlawv lafkhoer jawr maqsiq-awr. Tiqjeq nar, Aqgeu canq-anr jawr maqsiq-awr, ghawrcanq bawdawr jawr maqsiq-awr, tiqdeuq nar, byawq gha caer gha gar jawr maqsiq-awr, tiqdeuq nar, aqjeq khawf aer, ไปเรื่อยไปเรื่อย เยอะแยะมากมาย yawqha pyeuf mawf-eu jeq jav ganq mirnae, aerkhawf heugar jawr-aq guiqlanq huiq mae laer nae mawf mya. อยู่ที่นี่เราได้รับพระพรเยอะมาก เราลองนับดู Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw ngae nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya dzaeq lar. Miqyaer-euq dawqpae jawr nya dzaeq lar nawr guiqlanq-anr bae noeqkeuv ngae, tiq nyiq smr ngaq jeq javle lawr. Uqtur tur ngae nae aer-awq-a. Aqda Miqyaer-euq guiqlanq huiqma de paerkhanq gharduq. Nawr paerkhanq yawkawr bae gaq dzaeq lar dur. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer ngaq-euq hawq ghum gharduq-a. เอาเราไปลองดูนะ เราจะเห็นค่ากับสิ่งนั้นมากขึ้น Teumirnae, Noraq, aqyawf guiqlanq za-euq mae. Miqyaer aerdawq gaqler-euq mirnae, nawr hawsher, tsawrhaq dawqtawvluf shirjir-euq gar, aqyawf hawr nae aqyawf-euq yawfjir guiqlanq za-euq mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Iqnan nawr haeq gar tiq ghaq taef jawrluf nga. Ngar pyaq yawfjir Miqyaer maqsiq nya laer khawf jawr taef-a. Ngar-awq ngeur ma. Ngar-awq Kalizaq ถือว่าเป็นคนแรก Nawr tiq ghaq taef-aer Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu lawhawr khawf, nawq-euq yawfjir dawqtawvluf kakhof-eu jeq za nya. Aqmeq. Heu hmq nawr bi jan mawf mya. Ardanq bae ngae aqyawf pyaq, aqyawf-euq zaq dawqtawvluf aqyawf nae aer-eu gar hageuf coer-eu maqngeur-a. Aerkhawf aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer-euq aerdawq narhaq lawhawr khawfni, aqyawf-euq daefzir hawr-eu aqyawf-euq yawfjir khawfni kakhof-eu jeq keuvle-euq mae. Teumirnae nawr hawr nae ngaq-euq daefzir jir-euq kawr Miqyaer aerdawq ter gaqler. Nawq-euq yawfjir khawf kakhof-eu jeq biza mawf-eu nar, ngar khawf guiqlanq sharcaw luf ma. Yawqha nav kakhof-eu jeq za jir-eu maqnga, ngaq pyaq yawfjir lafkhoer jir. Tiq ghaq jir jawr mae laf laer jir maqaer peuq nya aer jir ni-eu. Irtsaq ma nyiq, tiq nyiq smr, Miqyaer sheuqghae naeq-eu mir, Miqyaer sheuqghae naeq-eu mae. พระเจ้าทรงนำทาง Miqyaer sheuqghae naeq-eu mae. Dawqdaq deuvma smr deuv yaq ngaq-anr nae khof lafkhoer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf Yahweh Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpae taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Dawqcar jav mae-awr jeq laer car haeq par ngaer mya. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawv Miqyaer-anr ghoe, yawqha bymr-awr byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawq kharmr kharshar-eu jeq aqyawf noeqkeuv-awq. Nawq-euq yawtsaq yawdawr garma maeqlar taef-a. Ni, ข้อพระคัมภีร์ ni, yawqha bymr-eu byaerdzae-awr laer car maqngeur de khoer de, nawmaf taqcar banq. Bymr-awr byaev-eu jeq-anr taqghoe laer aer geuf-a. Bymr-eu byaerdzae-awr nae Miqyaer-anr taqghoe laer par car nya mae. Aermawf-eu geuf-a, Miqyaer sheuqghae naeqlaf mae. Aerdawq gaqler ngae Miqyaer sheuqghae naeqlaf mae. อย่างหนู สถานการณ์ของครอบครัว Ngaq pyaq yawfjir lafkhoer, ngar Miqyaer aerdawq maqgaqler mawf nya. Tirciv ngae nar de, Eqbyaer har nar mircif jawr nae aerkeuv ma. Miqyaer aerdawq maqgaqler mawf nya ngaq bae. Iqbax pyaeq-awq laer aer beu nae, ghoer, yawfjir-anr mae nae tov lof-aer janrnaeq laf-ar iqbax pyaeq-a, maqnoeq dov coer-anr mae-a. Aqduimaf-anr bae tiq ghaq paq arcuiv ngaeq doerlar-eu deuq janrkhof ma ngaeqkhof ma khoerghaq garkawv aqcawq bae janaeq-ir ma laer ghae beu. Aerkhawf Miqyaer nya-eu tov taq janr laer bae aer beu. Aqjox janr paq nga. Aermawf geuf-a, maqawq nya aer le. Maqawq nya aerkhawf ni, laer aer ngae nan Miqyaer garma danr mae laer bisiq nya mawf nya. Teumirnae heu nymrcif yurlaf heu nar, ngar Miqyaer aerdawq gaqler saef mirnae maqngeur. Nymq-mr kaq-anr Miqyaer ngaq-anr heu yawkhav maeqnaeq laf-eu mirnae gawr aqma dur-aq. Nar teumirnae Miqyaer aerdawq gaqler kar-eu, laejae kar-eu, Aqbyaqhaq lof-aer ไม่รู้แหละ Miqyaer aqjeq janr-awq laer aer maqsiq. Nae aqjeq pyaeqnaeq aer nga teu. Daqbir lof-aer sheuq kawv kov khaev naeq-awq laer-awq guiqlanq khawf sar mawf mya. Uqduq khawf daepav naeq-awq laer-awq sar mawf mya. Nawmaf Daqbir guiqlanq sar mr haw ma. Sanqpaq Daqbir guiqlanq sar yawf diqdir bi tae ngae sar mae lawr. Aqyawf muir ghaq-anr bae nae aqjeq janrnaeq laer, sheuq kawv kov khaev naeq laer maqsiq-aer mq guiqlanq sar taq-anr mya nawmaf mr haw ma. Ngar jir tov sar mawf mya. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur guiqlanq sar-euq aqjeq sar taq. Bi har seuq dawq maeq sher. Aqyawf bi tafsaef nga jeq laer shar laer. Sanqpaq Yeqsur khoernav ni lafyaq-anr bi taqtaeq taq-eu khoerdeuq nae diqpuq yur-anr bi kov pyaev taq-euq gawr bae. Aqda Miqyaer-awr, yawfmaf bae iqbax pyaeqnaeq-awq jer. Yawshar nya nya-awr, tsawrhaq yaf laer, Sanqpaq Yeqsur ni สุดยอดมาก Nar teu-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf janrnaeq-euq ghaq aqdui jir ni aqyawf lof-aer bidaef caw gharduq nga. Teumirnae ngar jir ni narhaq ni gharduq laejae ma. Aqdui jir laejae kar-eu. Arsaq saq hmq ma. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf jawr teugar bae bof laef mir nga. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf jawr laer bof gar bof laef taq nga le. Aqjeq arjeq myaqlar gar dur maqsiq nga, caevpov caevpav jir nga le. เราจะฝึกเชื่อฟังพระเจ้ากัน Pirlirpiv sanqbof deuvma 2 deuvyaq 8 aer-eu tiqkawv lof-aer gui sher. Aqcawq aqyawf-anr tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu gar yamawr-euq mae. Aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr shir-eu gar keuvni aerdawq narhaq geuf-eu mae. Shir-eu khoer-aq, lafyaq-euq khoertav shir-euq mae. พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลง และเชื่อฟังจนถึงความ Shirgar keuvni narhaq geuf mae laer dawq tiqdawq-anr mya gar bae ngeur mae-a. Or, Sanqpaq Yeqsur khawf mirtsaq khoertav oe ngae, or, ngar Miqyaer pyeuf-aer, ที่จริง Miqyaer 100% ด้วย ngar Miqyaer pyeuf-aer hae. Naef saqdaq aer ler ngae, nawr ขนมปัง teu aer maqngeur, haqlo teu ขนมปัง janr pyeuf lawr. Arlawr ngar pyeuf lawr nmr hae, jeqsaq teu laer nae janr nae can paq-aer ngeur mae-a. Nar สมมุติว่า aqjeq bi aer siq, aqjeq bi aer siq, bi lawqhaw ngae jeq bi aer siq, ขนม bi lavpyeuf-awr nae iq tiqjeq jeq siq. Deuq nae cawqka ghae-eu mqtav ghaqkhaer nawr ciqle taef-a. Aqjeq ciq par lof ngar khawf yaw nya-eu laer nae yaw nae haw bi haw paq-aer ngeur mae-a. Aqjeq mqtav ghaqkhaer ciqle par lof ngar khawf yaw nya-eu laer aernae yaw ghae paq-aer-eu. Can par can lef ngae, hae uqduq tanq-awq, uqduq tanq nar ngar nawq-anr teu bifnaeq ma laer aer nga. Nawq nae aer-eu Sanqpaq Yeqsur khoertav loq mae-a. Aqjeq janr mr saq gar dur maqsiq nya-aer hawq jir janq saef keuvlar mae, oeqtser nawq oeqtser mir byanlar sawq gar, aqjeq hawq dzaq gharduq ghawq par aerlar, yawsar tov khawf par aerlar, yawkawr geuf gharduq par aerlar nga siq. Uqduq tanq nar ghaq jer, haeq kawrma tanq-anr nae ya shaw yur laf yur laf. Aernae can shaw nmr, aqyawf gharduq yawawq beu lawr, nar gar maqya daq-eu beu lawr, can can-aer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer maqya saq-eu beu lawr. Uqduq tanq-anr nae yurlaf-awq laer nae can nmr jir beu lawr. Aer-awq khoermyav taef ya nga nae heumeuq laer aer taef mirnae. Aer-awq Sanqpaq Yeqsur heulof taef tov nga laq? Heulof taef maqtov-aq de aerlawr. Aqyawf shirgar keuvni, shirler ngae keuvni, lafyaq-anr bae bi tafpyaev ler ngae keuvni iqbax pyaeqnaeq-awq laer guiqlanq par sharnaeq beu de. Aqda-awr, aqyawfmaf-anr bae iqbax pyaeqnaeq-awq, aqyawf ha jeq mrluf laer maqsiq nya-a. Aqda Miqyaer ngaq-anr bae dawq teu dawqmaeq naeq luf mya lawr. Aqyawf ha jeq mrluf laer maqsiq nya, yawqha-anr jir iqbax pyaeqnaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf khoernavni le-euq khoer Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu mirnae, arsaq saqlar ngae aqjeq pyeuflar taq-anr ghofdaef lar-euq mae. Dawqtawvluf-anr ghaqler jir-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur dawqtawvluf ghaqler jir-eu mae. ถูกต้อง. Nawr jir ni, ngar jir ni Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awr nae, tawqtawv tawv-aer cantae ngae, lar-awq ler bar le ma, aqjeq bi janr laer maqsiq. Cantae, nawr yaerbof jawr le, aqjeq bi janr le, Miqyaer-awr ngaq-anr bae nae heulof bae bi jawr laer, jeq maqngar cantae-awq tiq. อันนี้คือเหมือนพูดเล่นแต่ก็ไม่ได้เล่น Nawr yaerbof jawr le-eu aqjeq gharduq jawr le gar aqjeq jawrjawr saq gharduq maqsiq nya-a. Tov noeqluf ngeur nar, Miqyaer-anr nae jawrjawr le-awq, le-awq. Nawr jir yaqdeuq jir ni, yaerdawq khawf nymr bae aqjeq jawrjawr saq gharduq maqsiq nya, irkanr maqjav jawr saq gharduq nya ha. Dzaq-eu khawf aqcawq lof maqdur, dzaq-eu irkanr jawr lof maqdur, yuf khawf maqya yuf le tiv har keuv ya tur laer tur-aer. Hawq khawf ya mr jer, hawq nyoer khawf ya pyawr khawf ya lawrhawr nav khawf ya jawr jer, irkanr jawr heulof tiqjeq maqjanr haw-aq ngar. Aqjeq janr-euq gharduq maqsiq nya. Heudeuq dawqtawvluf nawr euq laer aer-awr nae cantae ngae, Sanqpaq Yeqsur lof-aer Khoernavni mr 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 laer mrcaw tae lof-aer, arsaq saqlar nga yawqdawqtawvluf ngaq le jir-eu lof-aer, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuflar-eu mae aqyawf. Teumirnae nawr hawr nae ngar jir ni daefzir ชีวิตของเราก็จะดี เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า อาเมนไหมคะ อาเมน อธิษฐานแล้วนะคะ ขอเชิญทีมดนตรีขึ้นไปหน่อยค่ะ Guiqlanq sharcaw naeq mawf mya. Nymq-mr ngar Miqyaer-euq aerdawq leurluf nya. Miqyaer-euq aerdawq narhaq ma laer aer-eu yawshaq nya. Tiqciv uqshoe aer-eu lof-aer ngar jir ni teu gharduq tsaqtsaq ni guirdeuv deuvluf ma. Awrlawr nar teumirnae ngar khawf guiqlanq bi sharcaw ma. Ngar khawf guiqlanq bi sharcaw mawf mya. Ghaenya lawnmr-aq yawqghaq navluf-aq lafbaf dav bi sharcaw mawf nya. แต่ว่า aqduimaf-anr khawf guiqlanq sharcaw naeq mawf mya. Teumirnae nawr Miqyaer aerdawq gaqler mawf mya. Maqghov shaw nya nya aerkhawf ni, ngar aerdawq gaqler mawf ni khawf bi sharcaw mawf mya. Aerdawq maqgaqler mawf nya aerkhawf, aerdawq gaqler ni sharcaw naeqlaf-awq. ก็ได้ เดี๋ยวให้พี่ๆ เจ้าหน้าที่ออกมา แล้วก็ให้อธิษฐานเผื่อนะคะ ทีมดนตรีเดี๋ยวเร็วอะดิ แล้วก็ขอเพลง เอาเพลง Aqjeq mirnae อะไรขอนี่ก็ได้ ตอนนี้ขอเชิญทุกคนลุกขึ้นก่อน Yawnar tiqkawv lof-aer tur kar-eu. แล้วก็อยากจะให้อธิษฐานเป็นพิเศษออกมาข้างนอก ไม่ต้องอายอะไรทั้งนั้น Guiqlanq huiqma de lawr. Irkanr ma jawr nae hawluf deuq-anr guiqlanq huiqma. Nawmaf yaerdawq khawqnymr bae nae jawr nae jawr ngaq nan-eu mir yawqjawr nar-euq guiqlanq sar taf jav ma lawr. Dawqpae jawr nar khawf laf-anr nae guiqlanq sar taf lar nya mae de. Yawqjawr navluf heulof-aer janrluf lof-aer janrluf ma. Yawqjawr navluf ngaq nan ngae mir. Teumirnae guiqlanq huiqma laer nae mawfnya. Yawqha navluf Miqyaer aerdawq gaqler dzaw kar-euq arlawr aqdui ha. Nymq-mr laf-aer paw jawr gharduq khawf guiqlanq shar khawf ngeur-ar. Nar heugar jawrluf aqnyir deuq khawf lardov nya taef-a. Guiqlanq shar caw naeq mawf mya de arlawr. Guiqlanq shar kar-eu. Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha gharduq zawr muiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawr taef-aer ngaq ha-eu daefzir-anr bae nae aqdir ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawr taef-aer Miqyaer-or, ngaq ha-eu daefzir-anr bae aqjeq aqjox-aer ghae haw-euq, aqjox-aer pyeufluf-eu, hawr nae aqjox-aer ghae ler-eu, nawr taef-aer siqnya mae. Teumirnae Miqyaer-or, hae ngaq ha nymrcif guiqlanq huiqma. Nawq-eu aerdawq gaqler nyani gharduq cawba naeqlaf-awq. Ngaq ha ghawqmya pov Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu aerdawq maqgaqler mawf nya. Ngaq ha nuima taef-aer geufmawf mir-a. Aerkhawf ni Miqyaer hae ngaq ha nuima hmq yurdzae naeqlaf-awr, nawq-eu nuima dawv-anr naeqlaf-awq. Guiqlanq ma Miqyaer-or, nawr-aq muiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. ระหว่างที่ dawqcar-eu bymr